istighfar, Ini kamar. ampun, mohon perlindungan pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha samii'un alim 3 kali. Ya. Kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Itu 100 kali. Ini banyak zikirnya itu. Ini memang waktunya juga cukup panjang ya di Arafah. Kemudian membaca Fatihah 3 kali. Ya, kemudian Qul ahad, ya, Al-Ikhlas 100 kali. Mbak Omar. Bersolawat sallallahu malaikatahu ala nabi ummi wa ala alihi wa alaihi salam Masker. wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanggane ada duit ora pada menisan. Dan dilanjutkan dengan doanya yang cukup Busri, panjang ya, yang di dalam buku manasik itu di sana dilakukan cukup panjang. Ya, di sini tidak perlu saya sampaikan aja, monggo nanti mengambil buku manasik untuk dipelajari apabila nanti kalau di Arafah itu kita sudah betul-betul menguasai doa-doa di dalam selama kita berada di Arafah. Saya kira karena waktu juga yang mengejar kita, insya Allah nanti akan saya lanjutkan pada pertemuan yang akan datang, yaitu tentang lontar jamarot. Nah ini kita di Arafah, kemudian di Musdalifah, ya, bahwa tadi sudah dijelaskan bahwa mengambilnya batu kerikil itu adalah berada di tempat ya di lingkungan Musdalifah atau Mas'aril Haram itu yang bernama, di sana ada bukit ya, ada bukit jadi namanya Muhasib. Ada bukit begitu ya di sana. Namun kalau ambilnya di sana semua ya mungkin tidak mampu. Kalau sekarang, kalau dulu kan jumlah umat kan hanya sedikit ya. Kalau sekarang tidak mampu. Atau pokoknya mengambil di Musdalifah di mana aja boleh, di Mina pun boleh begitu. Ya, namun perlu diingat tanggal 10 ya itu mengambilnya hanya 7 butir batu. Andai kata penjahat mengambilnya 70 butir batu tadi yang digunakan untuk tanggal tanggal 10 Zulhijjah, yakni hari Nahar, itu hanya 7 butir batu. Yang lain digunakan selama hari Tasyrik dan dilontarkan kepada 3 jamrah, 3 jamarot itu. Demikian dulu Bapak Ibu sekalian, kurang lebihnya mohon maaf. Namun sebelum saya akhiri ya, ini kalau barangkali ada yang sudah ingin bergabung begitu, Mas Zainal tolong untuk diberikan waktu begitu. Baik Ustaz, ini sudah ada yang masuk di beberapa saya penglihatan saya kita ya sudah di caption kita ini 30 menit sudah dari awal tadi. Dan yang sudah masuk Ustaz ya. Assalamualaikum Mbak Deli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Pak Manan, pendengar Radio Pasaran Pagi. Ya, alhamdulillah, amin. Ya, monggo Pak Manan. Ini pertanyaan Pak lempar jumroh di pagi. Apakah hal itu jika ditinggalkan apakah kena? Terima kasih Pak Manan. Jadi hukumnya dulu yang saya sampaikan bahwa ini merupakan hal yang wajib, ya, wajib harus dilaksanakan begitu. Jadi termasuk seperti misalnya kita mabit di Musdalifah gitu ya. Jadi ke Musdalifah itu hanya